Ydych chi'n gwybod ble fyddwch chi ymhen 5 neu 10 mlynedd? Oes da chi syniad clir am ba yrfa hoffech chi ddilyn, neu os angen help arnoch chi benderfynu ar gyrsiau cyn mynd i'r brifysgol? Mae yna ddatblygiadau cyffrous wedi bod o fewn y byd addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Nid yn unig o ran y dewis o bynciau y gallwch chi astudio, ond hefyd o ran yr adnoddau astudio sydd ar gael erbyn hyn. I adlewyrchu'r cynnydd sydd wedi bod yn nifer yr adnoddau a modiwlau cydweithredol cyfrwng Cymraeg, crewyd llwyfan e-ddysgu y porth. Mae yna ystod eang o adnoddau sy'n galluogi dysgu ar y cyd mewn ffordd effeithiol. Mae chwilotydd cyrsiau newydd mantais yn ffordd hwylus, syml a chyflym i ddarganfod pa gyrsiau y gallwch chi eu hastudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn holl brifysgolion Cymru. Ac ar ôl hyn i gyd, yr unig beth fydd gyda chi ar ôl i'w wneud fydd gwneud cais. Am ragor o fanylion ar sut i ymgeisio, ewch i wefan UCAS a chlicioch ar Astudio yn y Gymraeg. Pob lwc!